contemporary the office of the assembly, respected moderators, senior ministers, abefundisi, ibandla lethu abakhoyo apha. Deputy President wako Zwide-Veeplas, the political officers yamleyo apho namhlanje ibandla likaKrestu elikulo lonke ilizwe molweni bantu benkosi. Siyambulela uThixo ushe ukwasibelapha. Uthando lukaThixo kunzima ukulibamba ngesandla, kodwa xa kunje siye silive ezinhliziyweni zethu. Sithi noba izinto ziyafana kodwa isingathi uThixo ukho kule ndawo. Siyabulela mafundisi. Kufundwe kwincwadi kaMateyu kuthethwa ngentombi ezilishumi. Mhlawumbi kuba ke sivula i-General Assembly yentombi namadodana noba kuthethwa ngentombi ezilishumi. Kodwa ngokufutshane bazalwane bendicinga uba ndike ndivule ingxoxo boniswano lento kuthiwa i-dialectic conversation, ingxoxo boniswano phakathi kwam nalo mbhali. Izibuzele kuye imibuzo endingacacelwanga yiyo kulo mbhalo, ngoba zininzi izinto ezingandicaceliyo apha. Make ndizibuze ke kumbhali. Ndiyaqonda khona uba umbhali ikho lento ayiphuhlisayo, ngoba uthe ubukumkani bamaZulu bakufaniswa nentombi